confiesa que está enamorado de Kusiquyllur. Nimay, Ollantay. Qamta munaykaa willapanapaq. Ima ninki? Piki chaki, nuqa munaykaa waynakuyta Kusikuyllurpita. Ima mana puedinkiku waynakurta chay alli muusata? Inkaqa wanuchishunkimi. Imanirtaq manaqa payqa alli muusacha. Imanawtaq yanapashayki manapis raqish. Aw, nuqa chinaapaqqa imatapis ruraamanmi. Qanyanmi yarush huk pirqu. Aw, llapanpita alli, aw? Aw. Quyllurnaw achka. Aw, chaylla achikyamuq huk quyllurnaw. Aw, qamwanmi willapanakushun, chaki. Qamraq yanapashayki tsakaylapa. Pikichaki se dirigió al templo del Inca y habla con el cura Willkauma. Willkauma, nuqa munaa parlapayta chay Kusikuyllurpita. Mana, mana pipis laqakan mamallaqtaman. Kaykan urgentimi, Ollantay munan rikayta. Nuqa nishqa mana, aywakuy. Niy Ollantayta ama shamunanpaq. Shamuptinqa Inka wanuchinqa. Kusikuyllur le pide apoyo a su madre sobre su relación con Ollantay. Su madre le escucha y se solidariza con ella. Mama, yanapamay tantanapaq munaa Ollantayta, mana hitamananpaq. O qam munanki chayta? Mana, wamra. Qam Ollantaypa munayninmi kanki. Fuerte kaptin llapanta akllakankiman. Chayllapaq shuyaraykanki huk itita pachaykichaw. Fuerte kanki. Ollantay está prohibido ver a su amada Kusikuyllur. Ollantay, tararaykaa mana alli willakuyta. Imataq kash Pikichaki? Kaykan prohibidomi rikayta chay princesata, rikaptikiqa wanuchishunkimi. Kanan imatataq rurashaq? Nuqa mana mayaku parlayta chay Inkata. Aw, nuqa chinaapaqqa imatapis ruraamanmi. Ollantay pide la mano a Inca Pachacútec para formalizar su relación con Kusikuyllur. Willkauma. Imataq munanki, Ollantay? Shamu parlapanapaq Inka Pachakutiqta. Imata? Taqa manami inkumbishunkiku. Chay Inka mana munanku tanaykipaq mamallaqtawan. Imatataq parlayta munaykanki, Ollantay? Inka Pachakutiq, shamu tapukuq wawaykiwan kasarakunapaq. Qam mana tankiku churiwan, aywakuy, nuqa kanan hora guardiata mandamushaq umaykita hurqumunanpaq. Inka Pachakutiq. Inca Pachacútec se enoja por la actitud de su hija Kusikuyllur y le manda a encerrar al calabozo. Ollantay, Ollantay. Ollantay. Wamra, nuqa munashayki maypitapis. Kusikuyllur shamuy. Rasunpaku Ollantaywan tanki? Aw, tayta, nuqa munaa Ollantayta. Paypa churintam chichuraykaa. Qam mana kankiku churii. Perdonaykuy Pachakuti. Wawanchikmi. Guardia, guardia. Carcelman apay. Uywakushun kuya. Chasqui avisa a Ollantay que Kusiquyllur está en calabozo y se van deprisa. Kanan wilashaq Ollantayta. Ollantay, kay tarikoo. Imataq kash Chaski? Musyaykaa maychawmi kaykan Kusiquyllur. Maychaw aywakushun. Qamqa llakishqami yashnayki. El Inca Pachacútec murió y su hijo Tupac Yupanqui se convirtió en el nuevo Inca y Imac Sumac iba creciendo en una pieza próxima a la de su madre. Tarakuq taytakunatapis. Taytallay, llapallayki kallpallaywan yanapamay. Pitaq kanki? Pitaq kayman yurimushqa? Pitaq qam kanki? Nuqa kaykaa Kusiquyllurpa wamranmi. Ima sumaqmi shutii. Chunka watanam mana rikanaku taytaakunatapis. Wawa, qam kanki wawa, rikamayqashaykinawpis kay carcelpita yarquyta mana puede. Nuqapis chay punchawpita lakish lakikuree. Wally. Llapallayki kallpallaywan mama ñuqata qipimuy. Qam kanki intipa churinmi. Pitaq chay inhumano chaynu trataq? Inkami mandashqa wanuchiyta. Apaman chay mamayki. Qampa kanki chay. Wawa, pitaq kay runakuna? Mamay, ama manchakuychu, pay, inkami. Ollantay grita de alegría al encontrarse con su esposa después de muchos años.